Hola, soy Roxana y hoy les enseñaré algunos efectos de sonido que hice con algunas cosas que encontré en mi casa. De sonido vamos a utilizar este pollo. Vamos a llenarlo de agua. Hojita. Pues suena como perritos ladrando al fondo. Y ya. Mi bicicleta de gimnasio representaría un sonido como el de la lluvia. Sentar acá saliéndose o a una locomotora cuando se estaciona. Una máquina dispensadora de agua genera un sonido como si fuera un gas. Bueno, este fue este pequeño video. Espero les haya gustado. Si gustan suscribirse y darle like, así como activar las notificaciones. Muchas gracias. Esta fue su servidora Rox.